meneruskan pengajian tafsirul Quran dalam surat Az-Zariyat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang satu kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dengan tetamu yang datang ke rumahnya yang tidak dikenali oleh Nabi Ibrahim. Yang hakikat tetamu itu adalah malaikat yang menyerupai lelaki. Malaikat adalah makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya. Jin makhluk yang dicipta daripada api. Manusia dicipta oleh Allah daripada tanah. Masing-masing memiliki keistimewaan pada asal ciptaannya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah bermaksiat atas apa yang Allah perintahkan kepadanya dan hanya melaksanakan apa saja yang Allah perintahkan. Terdapat macam-macam malaikat yang diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang wajib kita imani dalam rukun iman ada 10 malaikat. Tapi bukanlah jumlah malaikat terhad kepada 10 sahaja. Tapi ramai malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada malaikat yang menjaga arasy. Ada malaikat yang menjaga manusia. Ada malaikat yang hanya rukuk sahaja. Ada malaikat yang sujud sahaja, macam malaikat. Langit ini dipenuhi dengan para malaikat. Sehingga dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, "At-tatis sama'u fa haqqun laha an ta'itta." Langit ini kalau boleh bergegar dan goyang, dia akan goyang. Dan memanglah layak langit itu untuk bergegar. Karena tidak ada satu tapak di langit melainkan malaikat yang sujud kepada Allah. Yani full langit ini dengan malaikat yang beribadah kepada Allah lebih daripada jumlah bilangan manusia. Keistimewaan yang ada pada malaikat dapat menyerupai manusia dan boleh berdialog dengan manusia bila malaikat itu berubah bentuk daripada bentuk asalnya. Adapun bentuk asal malaikat, manusia tidak mampu untuk melihatnya. Kapasiti manusia yang ruhnya itu terikat dengan jasad, kekuatan jasad amat terhad berbandingkan dengan kekuatan ruh. Sehingga jasad tidak mampu menampung kekuatan yang Allah ciptakan pada malaikat daripada nur, sehingga jasad ini boleh berbahaya kepada dirinya bila melihat kepada malaikat. Perumpamaan adalah manusia ini diberikan kekuatan pada tubuh badannya yang terhad. Kalau dia menyelam ke dalam air lautan sampai setengah perengkat, jasad tidak lagi mampu menembusi batasan tersebut. Kalau terus boleh pecah jasad ini. Disebabkan kekuatan yang ada di dasar laut. Sama juga bila manusia ini naik ke atas sampai kepada satu peringkat tertentu, jasad tidak boleh lagi menampung apa yang ada di atas sehingga manusia pun juga boleh pecah kalau naik ke atas tanpa ada alat. Oleh sebab itu orang bagian atas pakai macam astronot itu kan. Coba buka astronot. Itu dalam dunia kita. Apatah lagi berhadapan dengan dunia lain yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi, sehingga dalam bumi ini yang kita nampak dengan mata kasar, ada bangunan, ada pokok, ada lautan, ada sungai. Hakikatnya kita berkongsi hidup dengan makhluk yang kita tidak nampak, baik itu jin ataupun juga malaikat. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Inna lillahi malaikatan sayyarina fil ard." Allah menciptakan malaikat yang berkeliling di atas muka bumi. Bila nampak majlis ilmu atau majlis zikir, mereka akan jemput yang lain dan singgah hadir dalam majlis tersebut, mengharapkan apa yang Allah berikan pada majlis itu. Sehingga malaikat pun
bersama dengan manusia di atas muka bumi, walaupun kita tidak nampak bagaimana malaikat itu. Tapi kita berkeyakinan karena yang memberitahukan kepada kita adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Al-Bukhari, dalam kitab-kitab sunan yang mengumpulkan kitab-kitab hadis menceritakan beberapa kisah di mana malaikat berubah bentuk wujudnya dengan wujud manusia. Seperti malaikat yang datang ke tempat orang yang dia buta, orang yang tak ada rambut, dan juga orang yang terkena penyakit sopak, menyerupai lelaki. Ditanya, kamu apa yang kamu harapkan? Katanya, saya ingin tumbuh rambut. Yang satu lagi mengatakan ingin matanya boleh melihat. Yang satu lagi ingin penyakit sopaknya sembuh. Maka didoakan, maka dia pun sembuh. Ditanya, apa harta yang kamu suka? Yang satu kata lembu, yang satu kata onta, yang satu kata kambing. Kemudian diberikan harta yang mereka sukai sepasang, jantan dan betina, beranak pinak sampai banyak. Sehingga bila sudah mereka menjadi orang kaya, malaikat datang kepada dia menyerupai lelaki sama dengan keadaan dia sebelum kaya. Yang kena penyakit sopak datang dengan keadaan seperti itu. Katanya, saya meminta kepada kamu rezeki yang Allah beri kepada kamu. Bukankah saya dengar dahulu kamu pun ada penyakit seperti saya? Katanya, mana ada, saya ini dapat harta ini warisan daripada tok nenek saya. Macam tu. Falhasil, mereka pada akhirnya ingkar dan tidak bersyukur kepada Allah. Kata malaikat, kalau kamu tipu, maka kamu akan kembali kepada keadaan kamu sedia kala. Maka yang mempunyai kambing, yang punya onta, hancur ontanya, kembali kepada penyakitnya, kecuali yang punya kambing. Ia mengatakan, ya dahulu saya ada masalah seperti kamu. Ambillah daripada kambing yang saya punya ini sebanyak mana kamu inginkan. Katanya, saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menguji kepada kamu. So di sini malaikat menyerupai manusia. Fil hadis dinyatakan bahwasanya malaikat berjumpa dengan seorang lelaki yang sedang keluar daripada rumahnya ingin menziarahi kawannya. Ditanya, kamu kemana kamu akan pergi? Kata, aku akan ziarah kawan aku. Ada dasar apa kamu ziarah kepadanya? Kalau aku suka kepada dia karena Allah Subhanahu wa taala. Katanya, saya malaikat diutus oleh Allah untuk memberitahukan kepada kamu bahwasanya Allah sayang kepada kamu seperti mana kamu sayang kepada saudara kamu. Di sini malaikat menyerupai laki-laki. Falhasil, malaikat itu boleh berubah bentuk menjadi manusia. Dan bila berubah bentuk, tidak berubah bentuk yang menakutkan. Karena malaikat adalah makhluk yang mahbub, yang disuka dan disenang. Karena mereka adalah makhluk yang suci. Dalam ayat ini diceritakan tentang malaikat yang menyerupai lelaki yang datang ke tempat Nabi Ibrahim alaihissalam. Saya jelaskan dalam pertemuan yang lalu bahwasanya malaikat itu masuk ke dalam rumah Nabi Ibrahim tanpa meminta izin walaupun mengucapkan salam. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Kamu jangan masuk rumah yang bukan rumah kamu, melainkan kamu minta izin dan mengucapkan salam. Dua hal yang berbeda. Izin dan juga salam. Salam. Izin, boleh saya masuk, seperti itu. Walihada ketika ada seorang datang ke rumah Rasulullah SAW dan tidak minta izin, langsung masuk, ditegur oleh baginda Rasulullah. Katanya, bagi tahu, boleh saya masuk? Macam tu. Adab bertamu, akhlak dalam bertamu, ada adab-adabnya. Kita kalau bertamu ke rumah orang, jangan duduk di kursi yang menghala ke dalam, menghala ke dapur. Jangan kita boleh nampak orang lalu dalam pergi dapur. Dan kita kalau bertamu rumah orang, jangan duduk di kursi yang kita suka. Nampak kursi sana, kursi cantik, itu besar sikit, ya kan, empuk. Lala, kita kena masuk, tanya, nak duduk di mana? Kalau kebetulan kursi yang diperintahkan duduk menghadap ke belakang, minta izin. Boleh saya duduk tempat lain supaya tak nampak ke belakang. Karena baginda Rasulullah ketika orang datang ke rumah Rasulullah, dibuka pintu atau tirainya itu, terus orang itu menghadap ke pintu rumah. Kata Nabi, imma hakadha wa imma hakadha.
Ini kalau kamu pergi rumah orang dan kamu ketuk pintunya, hendaklah kamu berada di sebelah kanan menghadap kiri atau berada di kiri menghadap kanan, tapi bukan di hadapan pintu menghadap ke dalam. Karena kalau berdiri di depan pintu menghadap ke dalam, dibuka pintu, maka mungkin nampak ada orang yang belum pakai tudung, rumah belum rapi, jadi tuan rumah jadi malulah. Atau menghadap ke membelakangi pintu. Yang penting menjaga kehormatan rumah untuk tidak terlihat oleh kita keadaan yang kurang disenangi oleh tuan rumah. Itu adab dalam kita bertamu. Faham dong? Dan kalau bertamu ketuk pintu atau ucap salam 3 kali tidak dibuka, tidak ada menjawab, balik. Jangan tengok dekat tingkap situ. Tak boleh menyalahi kepada adab. Kalau bertamu ke rumah orang, lalu kemudian tuan rumah kata, aku tak nak jumpa dengan kau, balik-balik saja, esok jumpa. Macam tu. Maka dalam hal ini yang disuruh balik, kena balik. Dzalika azka lakum. Yang demikian tu membawa rahmat kepada kamu. Ya subhanallah. Hatta tuan rumahnya itu tidak beradab, atau mungkin tuan rumahnya ada something emergency. Kita datang daripada jauh pula, kemudian disuruh balik. Tak diterima sebagai tetamu. Jangan marah, jangan merajuk. Kita pun diajar dalam Al-Quranul Karim, kalau dihalau daripada rumah orang ketika saat kita bertamu, itu adalah azka lakum. Demikian di dalam Al-Quranul Karim diajarkan bagaimana kita beradab. Baik itu diterima sebagai tetamu atau kita diusir daripada menjadi tetamu. قال إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله. Di sini pun juga jangan nampak ketika melayan kepada tamu seakan-akan kita merasa berat atau rasa tak selesa atau rasa tak senang hati. Tapi digalakkan kita menampakkan keceriaan dan juga bersedia untuk melayan. Tetamu yang datang ke tempat Nabi Ibrahim tidak memberitahu lebih awal. Maka Nabi Ibrahim keluar senyap-senyap menuju ke keluarganya dengan cepat. Faragha ila ahli, keluar senyap-senyap dan beritahu kepada keluarganya, siapkan makanan. Dengan begitu tetamu yang datang itu tidak merasa menyusahkan atau memberatkan kepada tuan rumah, sehingga dia rasa selesa sebagai tetamu dan bukan merasa menjadi beban ketika menjadi tetamu. Ketika ada seorang datang ke rumah salah seorang ulama, kemudian dibawa ke rumahnya karena datang daripada jauh tanpa memberitahu. Sampai di rumahnya orang alim ini, ternyata istrinya orang alim ini tidak ada. Maka orang alim itu pun layan tetamu itu dengan sendirinya. Dia pergi dapur, dia sediakan makanan. Kata tetamu itu, kalau tahu engkau yang akan layan, aku tak datang ke sini. Karena tidak mahu menyusahkan kepada tuan rumah. Dalam hal ini jangan sampai tuan rumah merasa terbebani sehingga mengambil satu tindakan yang menyebabkan tamunya kurang selesa. Faham dong? Contohnya pergi dapur, dia menghaduk teh dan dia kasih kuat dia punya sudu. Contohnya macam dia geram, nak lepas geram. Atau pinggannya itu cara letakkan pinggang dibanting itu pinggan itu. Jadi tamu rasa tak selesa. Faham dong? Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh tetamu yang tetamunya itu kurang ajar dan bukan Islam. Ketika beliau dalam Umratul Qadha, dalam Umratul Qadha, kemahnya didatangi oleh seorang kafir. Tujuannya untuk menghalau Rasulullah karena janji hanya 3 hari berada di Mekah, lepas itu akan balik. Dan itu sudah masuk kepada hari yang ketiga. Subhanallah, pada hari yang ketiga itu hari perkahwinannya Nabi dengan Siti Maimunah. Maka Nabi bikin walimatul ursi. Ketika sedang bikin walimatul ursi, didatangi oleh seorang musyrik. Ya Muhammad, engkau janji duduk sini 3 hari. Ini dah hari ketiga. Harap engkau penuhi janji engkau untuk keluar dari tempat sini. Oh,
hari dia kawin, hari akad nikah. Dihalau. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan ini adalah hari keluar dari tempat ini. Sahabat Nabi di belakang Nabi mengata kepada lelaki tersebut dengan kata-kata kasar. Kata Nabi, kamu jangan berbuat demikian karena tetamu punya hak untuk dihormati. Hatta datang dengan cara seperti itu. Tetamu yang tidak sopan bukan mesti layak dilayan dengan sikap yang tidak sopan. Tetap man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah hormat kepada tetamunya. Faham dom? Gal dia senyap-senyap pergi ke tempatnya, istrinya Siti Sarah, dan faja'a bi ajlin samin. Ya subhanallah, dalam bahasa Arab fa itu mempunyai arti ataf dan juga ta'qib. Ta'qib maksudnya kalau dikatakan ja'a Zaidun fa'amrun. Zaid datang, kemudian Amr juga datang dengan segera selepas Zaid. Tidak ada jarak antara Amr dengan Zaid. Bila disebutkan fa. Ja'a Zaidun fa'amrun. Beza dengan ja'a Zaidun thumma Amrun. Ja'a Zaidun wa Amrun. Kalau dikatakan ja'a Zaidun thumma Amrun, jaraknya antara Zaid dengan Amr mungkin ada masa. Atau datang Zaid dengan Amr mungkin sama-sama. Tapi kalau ja'a Zaidun fa Amrun, Zaid datang dulu, kemudian yang datang Amr cuma segera. Tak ada beza jarak jauh antara Zaid dengan Amr. Ayat ini katanya faragha ila ahlihi. Nabi Ibrahim setelah didatangi tetamu segera pergi ke istrinya. Kalau kita ada tamu, sediakan makanan. Faja'a, segera. Makanan itu ready. Tidak ada kalimat segera kecuali memang sudah prepare. Tak perlu pergi kedai nak cari bumbunya kau, cari kayu bakarnya, ready sudah. Anytime, maksudnya hari-hari sudah sedia untuk melayan kepada tetamu. Seakan-akan Nabi Ibrahim ini diceritakan, sampai diceritakan dalam sejarah, tak pernah rumah Nabi Ibrahim ini tak ada tamu. Paham dong? Beza dengan rumah-rumah kita zaman sekarang. Lagi-lagi rumah-rumah flat, nak cari parkir pun susah. Faham dong? Security tanya macam-macam. Wajarlah karena memang zaman kita bukan seperti dulu, banyak mencurigakan karena yang datang bukan semuanya lillahi ta'ala. Zaman yang sudah bertukar. Faragha ila ahlihi faja'a bi ajlin samin, datang dengan ijil, anak lembu, samin yang gemuk. Ya subhanallah. Lesh ya Rab, kenapa Allah ini sebut anak lembu yang gemuk? Anak lembu settle lah, tapi gemuk katanya. Bagi layanan yang spesial. Tak kedegut layan tamu. Alah tamu ini kan bagi air putih sudah campur gula sikit, air gula selesai. Jangan kedegut layan tamu. Kalau yang datang orang-orang yang ini kan aku ada projek dengan dia lah nak. Bila ada kepentingan pasang karpet merah tol al-badru alaina. Bila yang datang orang-orang surau ke orang kita punya geng subuh ni kan okey lah. Kasih nasi lemak pun jadi sudah. Layanlah tetamu karena tetamunya, bukan karena siapa tetamu itu. Kalau anda mampunya layan dengan nasi lemak ya sudah. Itu memang sudah layanan terbaik anda itu. Dinilainya bukan nasi lemaknya, kemampuan anda untuk melayan kepada tetamu. Paham tom? Al-faja'a bi'ajlin samin. Dalam ayat yang lain, faja'a bi'ajlin hanid. Hanid mashwi, daging bakar. Dan itu adalah makanan kesukaan atau makanan istimewa.
Ini tamu yang datang, tamu tak dikenali. Kalau yang datang tamu yang dikenali, lainnya beda. Faqarrabahu ilaihim. Makanan itu didekatkan kepada tetamu itu. Seperti mana jelaskan perbezaan yang buffet dan sekarang ini kan. Dahulu orang makan itu bersama. Ta'amul itsnain kafil tsalatsa, wa ta'amul tsalatsa kafil arba'ah. Makanan untuk 2 orang boleh cukup 3. Bila makanan sedia untuk 3 orang cukup untuk 4 bila makan bersama. Dan jarang sekali baginda Rasulullah makan pakai pinggan asing-asing macam zaman kita sekarang. Tapi makan satu dulang. Sama-sama makan. Faham tom. Dan bila dihidangkan makanan tak ada siapa yang mula makan kecuali yang dituakan dulu. Dengan membaca bismillah. Faqarrabahu ilaihim. Mari makanan itu didekatkan. Qala ala ta'kulun? Kamu tidak makan? Fa'awjasa minhum khiifah. Maka terlintas perasaan takut pada Nabi Ibrahim. Takut di sini risau. Khawatir makanannya tak sedap, tak dapat layan. Situasi tetamu yang datang tak dikenali. Takut di sini yakni runsing apa di sebalik apa semua ini hal-hal yang pelik. Datang masuk tanpa minta izin. Orangnya tak dikenali. Penampilannya bagus. Mengucapkan salam. Dihidangkan makanan yang sedap tapi mereka tidak makan. Ini apa yang dimaksudkan takut di sini, runsing atau risau. Apa nih sebenarnya? Tertanya-tanya. Bukan takut macam perasaan takut yang ada pada manusia. Qalu la takhaf wa basyaruhu bi ghulamin alim. Malaikat mengatakan la takhaf, jangan kamu takut, jangan kamu risau. Wa basyaruhu bi ghulamin alim, dan malaikat itu memberikan kabar gembira akan datangnya anak yang alim, yang berilmu. yakni malaikat pada akhirnya memperkenalkan saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan untuk menyampaikan kabar gembira kepada kamu anak yang akan dilahirkan daripada istri kamu yaitu Siti Sarah. Sekian lama Nabi Ibrahim berkawin dengan Siti Sarah tak ada zuriat. Kata-kata malaikat kepada Nabi Ibrahim kalau akan dianugerahi anak daripada istrinya yaitu Siti Sarah didengar oleh Siti Sarah, terkejut Siti Sarah dengan terkejut gembira. Fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin. Maka datanglah si istri Nabi Ibrahim itu Siti Sarah fi sarratin, fi sayhatin, dalam keadaan dia berteriak. Berteriak karena gembira. Tak dapat kawal perasaan gembiranya sampai berteriak. Nah, kan perempuan biasanya kalau sedih ekspresinya kadang-kadang lebih, kalau gembira kadang-kadang ekspresi pun juga lebih. Dalam ayat ini berteriak. Tak cukup berteriak, fasakkat wajhaha. Pukul pipinya dengan kedua tangannya macam ni. Bukan pukul kuat-kuat, ungkapan terkejut. Orang dahulu bila terkejut pukul pipinya macam ni. Faham tak? Fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Dia berkata, orang tua macam aku, mandul macam aku, boleh dapat anak? Lebih kurang macam tu. Tidak ada yang dapat mengetahui hakikat perasaan seorang wanita yang sekian lama menunggu datangnya cahaya mata. Bila diberitahu dia mengandung dan akan mendapatkan cahaya mata. Hanya dia seorang yang tahu. Kadang-kadang ekspresi kegembiraan ini macam-macam. Dalam hadis Rasulullah diceritakan Allah itu gembira kalau ada seorang hamba yang bertaubat kepada Allah, lebih daripada gembiranya seorang yang bermusafir ketika singgah di satu tempat dan dia tidur, onta serta bekalan makanan safar itu hilang. Ontanya terlepas daripada ikatannya dan hilang di tengah-tengah padang pasir.
Ketika lelaki itu terjaga daripada tidurnya, didapati ontanya tiada. La nampak bayangan onta, wala nampak apapun. Lelaki tadi berada dalam keadaan kesedihan yang luar biasa dan meyakini dirinya akan binasa. Dalam keadaan dia sedih yang dalam dan dia tertidur sekali lagi dalam keadaan hampa. Kemudian dia terjaga, didapati onta dan semua bekalannya ada di hadapannya. Rasa gembira yang tak terbayangkan menyebabkan lelaki itu berdoa kepada Allah. Allahumma lakal hamdu, anta abdi wa ana rabbuk. Segala puji bagimu ya Allah. Engkau hamba aku Tuhan engkau. Silap cakap, dia kata engkau Tuhan aku hamba engkau. Ekspresi gembira. Jadi dalam hal ini tidaklah orang yang berada dalam keadaan seperti ini tersilap cakap langsung dihukum. Macam mana dia mengatakan Tuhan engkau adalah hamba aku? Kalau diyakini betul-betul boleh jadi kufur. Meyakini Tuhan sebagai hamba dan dia meyakini dirinya sebagai Tuhan. Kadang-kadang kalimat yang terungkap melalui seseorang tidak boleh langsung dihukum by word. Mungkin ada maksud yang lain. Mungkin dia tertekan. Mungkin dia terlepas cakap. Mungkin dia begini. Mungkin dia begitu. Jangan mudah membantai orang. Faham dong? فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. Katanya demikian Tuhan kamu yang berkehendak untuk menciptakan dan berkata sesungguhnya dia yakni Allah maha bijaksana lagi maha mengetahui. Dalam ayat ini dianjurkan kita untuk mengucapkan tahniah bila ada orang mendapatkan cahaya mata atau mendapatkan kabar kalau ahli keluarganya mengandung. Ketika malaikat ingin memberitahukan kalau istri Nabi Ibrahim akan mengandung, fabasyaruhu wabasyaruhu bighulamin alim. Malaikat memberikan kabar gembira. Faham dong? Mengucapkan tahniah kepada Nabi Ibrahim. Disifatkan dalam hal ini bighulamin alim, anak yang berilmu. Ketika Nabi Ibrahim mendapatkan cahaya mata Nabi Ismail, fabasyarnahu bighulamin halim. Kami sampaikan kabar gembira anak yang halim, santun. Jadi ada dua kabar gembira yang diterima oleh Nabi Ibrahim ketika mendapatkan cahaya mata. Yang satu anak yang berilmu, yang satu anak yang santun. Bukan bermakna yang santun tak berilmu, yang berilmu tidak santun. Tetapi ingin memberitahukan sifat yang ada pada Nabi Ismail, kesantunan yang disifatkan oleh Allah kepadanya, karena peristiwa besar yang berlaku kepada Nabi Ismail yang beliau menyikapinya dengan santun, yaitu peristiwa ketika ingin disembelih oleh Nabi Ibrahim atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Qal ya abatif almatu marsatajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah kepada engkau. Engkau akan dapati aku golongan orang yang bersabar. Santun itu adalah orang yang sampai kepada kemunca, kepada kesabaran. Santun itu orang yang diuji dengan satu ujian yang sudah dia bersabar. Saat dia bersabar dengan ujian itu, ditambah lagi ujian yang lebih berat. Dan dia makin sabar. Itu namanya santun. Yakni sabar di dalam sabar itu santun. Jadi peringkat ketinggian kesantunan dan juga kesabaran adalah santun itu kemunca ketinggian kesabaran. Faham dong? Jadi oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala disifatkan dengan sabur dan juga disifatkan dengan halim, yang santun dan juga sabar. Macam mana Allah bersabar maksudnya? Tidak sama sabar manusia dengan sabarnya Allah. Allah sabur, Allah maha sabar,
Allah yang memberi pahala kepada orang yang bersabar. Allah mengangkat darjat orang yang bersabar karena menyerupai namanya Allah As-Sabur. Nah. Qalu kadzalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Setelah mereka tetamu itu memperkenalkan dirinya kalau mereka adalah malaikat, maka ditanya oleh Nabi Ibrahim, apa tujuan kamu datang, wahai para mursalun? Mursalun yang diutus oleh Allah. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kalau kami masih lebih daripada 2 orang. Karena malaikat yang datang kepada Nabi Ibrahim lebih daripada 2 orang. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kami diutus untuk menghukum orang-orang yang mujrim, yang melakukan dosa-dosa berat. Linursila alaihim hijaratan min tin. Untuk kami menghantarkan kepada mereka hijarah, batu-batu, min tin, daripada tanah. Batu daripada tanah ini kan banyak kan. Tapi ini bukan batu daripada tanah yang ada di muka bumi. Tidak. Ini batu daripada tanah yang datang daripada tempat lain. Batu itu batu azab. Bukan batu yang orang kalau kena lempar daripada tanah. Bukan. Hijaratan min tin. Linursila alaihim hijaratan min tin. Malaikat menjelaskan dan menerangkan secara terperinci, detail, bentuk azab yang akan berlaku kepada umat Nabi Lut yang sekarang sedang diperjuangkan mesej dan ideologi mereka di zaman kita sekarang, termasuk di wilayah kita, dengan dasar kebebasan. Mana ada kebebasan kalau akan menyebabkan datangnya bala dan merosakkan moral, merosakkan fitrah manusia. Mana ada kebebasan macam tu? Madhab siapa itu kebebasan? Ikut madhabnya siapa? Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musyrifin. Musawwamah, muallamah. Itu batu yang terbuat daripada tanah, sudah ada namanya. Ini untuk fulan, untuk fulan, untuk fulan. Yang untuk nama si fulan tak akan pergi kepada fulan yang lain. Macam itu apa namanya, dah ada apa itu macam tarikan antara orang tuan punya nama dengan batu yang diberi nama. Macam orang kalau nak hantar roket itu kan, dah tentukan, oh ini akan jatuh di jalan ini bangunannya ini, nah, antar botan saja klik macam tu, sampai dah tempat situ. Ya kan, orang yang cari drone tu kan, coba jumpa mana, oh kesini, ambil dia punya direction itu, tak tahulah apa namanya, Waze ke, wala Google Map ke, Allah alam, itu istilahnya orang-orang perang. Walhasil orang zaman sekarang perang, tak ada perhitungan siapa yang akan kena, mau laki, mau perempuan, mau binatang, mau kanak-kanak. Lebih dahsyat daripada buaya ya. Musawwamatan inda rabbika lil musyrifin. Qal subhanallah. Seakan-akan itu batu, dan ini bahagian daripada apa namanya, hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang ingkar saja. Yang tidak termasuk. Batu itu ada nama. Tentunya nama di sini nama orang-orang yang ingkar. Yang tidak ingkar tak termasuk daripada nama itu. Tidak menghentam kromo macam zaman kita sekarang. Mau hospital ke, mau tempat penampungan ke, mau sekolah ke, mau masjid ke, mau gereja ke. Allah Subhanahu wa taala bila menghantar bala, dikenakan kepada orang-orang yang ingkar. Melainkan bila keadaan, setengah keadaan, bala bila turun kena kepada semua, masing-masing akan dibangkitkan sesuai dengan niatnya oleh Allah. Melihat dalam peristiwa ini,
Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk batu itu kena kepada orang-orang ingkar saja. Musawwamatan inda rabbika lil musyrifin. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Kami keluarkan daripada qaryah itu orang-orang yang beriman supaya tak kena balak. Dikeluarkan dulu untuk diselamatkan. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Ternyata di kampung itu tidak ada rumah orang-orang yang beriman kecuali satu rumah saja. Selebihnya kufur semua. Satu kampung kufur. Satu rumah saja yang beriman. Yaitu rumahnya Nabi Lut dan keluarganya. Kecuali istrinya. Yani bermakna Nabi Lut ini sekian lama berdakwah, yang beriman hanya keluarganya saja. Kejayaan di dalam berdakwah ini bukan diukur daripada ramainya pengikut. Kejayaan dalam berdakwah bukan diukur dengan banyaknya orang-orang yang beriman. Walaupun itu adalah satu tanda, tapi bukan satu-satunya. Kejayaan orang dalam berdakwah ini diukur dengan dia maksimum mencurahkan tenaganya, waktunya, ilmunya untuk menyampaikan. Tapi dia tak dapat mengawal hati orang untuk dia beriman atau tidak. Dalam kisah Nabi Nuh, fama amana ma'ahu illa qalil. Tidak beriman kepada Nabi Nuh kecuali sedikit saja, walaupun 950 tahun berdakwah. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Kami tidak dapati di kampung itu, wilayah itu, kecuali satu rumah sahaja yang muslim yang diselamatkan, yaitu rumahnya Nabi Lut atau keluarga Nabi Lut. Hanya istrinya saja yang ingkar. Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al-'adzab al-alim. Setelah balak turun, batu turun, diangkat, diciduk oleh Allah Subhanahu wa taala, suruh Jibril gunakan satu sayapnya, diciduk satu kampung macam itu daripada bawah, diangkat sampai ke atas, sampai penduduk langit mendengarkan suara gonggongan anjing. Assalamualaikum, kekuatan malaikat Jibril alaihissalam sampai di atas dekat langit, dibalik macam ni, dihentakkan ke bawah. Tak seorang pun yang terselamat. Setelah dijatuhkan itu, tempat itu menjadi tempat yang bau busuk dan tempat yang tidak nyaman dilalui. Ditinggalkan tempat itu sedemikian, wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al-'adzab alim, supaya jadi peringatan. Kami tinggalkan tempat itu begitu supaya menjadi peringatan kepada orang yang takut azab yang pedih. Lah kita menolak itu homoseksual karena takut azab itu turun kepada kita. Nak turun kepada awak seorang, pergi saja tempat lain. Takkan awak nak undang balak bencana, kita akan tanggung. Awak kalau suka azab, cari tempat lain. Lilladzina yakhafuna al-'adzab al-alim. Untuk apa ditinggalkan tempat itu sebagai peringatan dari Allah Subhanahu wa taala kalau bukan kita mengambil ibrah supaya tak berlaku kepada kita apa yang berlaku kepada mereka. Wa tarakna fiha ayatan lilladzina yakhafuna al-'adzab al-alim wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin. Dan coba katanya diceritakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Nabi Musa. Kami hantarkan, utuskan dia kepada Fir'aun bisultanin mubin, dengan sultan, mukjizah yang jelas. Para penguasa pun juga berhak untuk kita berdakwah. Berdiri di pintu penguasa tidak selalunya itu tercela. Datang ke istana untuk menyampaikan nasihat dan juga dakwah itu bukan hal yang rendah. Kalau begitu untuk apa ini Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Musa pergi jumpa dengan Firaun? Kenapa tak disuruh Firaun datang jumpa dengan Nabi Musa? Bahkan katanya Musa dengan Harun, idhaba ila Firaun. Kau pergi dengan Firaun.
Sampaikan peringatan kepada dia. Kata Nabi Musa mengatakan, ya Allah, ini Fir'aun kejam dan begini. Kata Allah Subhanahu wa taala, ini ma'akumah. Aku bersama dengan kau berdua, jangan risau, pergi. Jadi kalau pergi ke tempat penguasa itu dicela, nah sekarang Nabi Musa disuruh pergi. Yang dicela kalau mengharapkan sesuatu selain daripada menasihati, menegur, menyampaikan nasihat. Faqula lahu qawlan layyinan. Katakan kepada Fir'aun kata-kata yang lemah lembut. Penguasa, zalim, pembunuh, kejam. Iya. Tapi tetap nak berdakwah itu jangan maki-maki. Jangan emosi. Sekejam-kejam penguasa di atas muka bumi ini tak lebih kejam daripada Fir'aun. Itu pun masih dikatakan faqula lahu qawlan layyinan. Katakan kepada Fir'aun kata-kata yang lemah lembut, yang baik. Qawlan layyinan. Kata-kata yang lemah lembut. La'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Mungkin dia akan sedar dan juga insaf. Ketika Allah suruh Nabi Musa pergi jumpa Fir'aun dan berdakwah kepada Fir'aun, Allah tahu tidak kalau Fir'aun tak akan terima? Tahu. Siapa menghalang pengetahuannya Allah itu tidak tahu? Tahu. Lalu kenapa Nabi Musa masih disuruh pergi juga? Kalau Allah sudah tahu Fir'aun tak akan mendapatkan hidayah. Supaya kita belajar ketika berhadapan dengan penguasa. Supaya pendakwah belajar bagaimana menegur kepada para penguasa, para pemimpin. Itu salah satu hikmah kenapa diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kedatangan Nabi Musa ke tempatnya Firaun. Faham tom? Kedatangannya semata-mata untuk menyampaikan dakwah dan bukan maksud-maksud yang lainnya. Wa fi Musa idza arsalnahu ila Fir'aun bi sultanin mubin. Dengan sultan yang jelas, bukan mukjizat tongkat bertukar menjadi ular, kemudian masuk tangannya ke dalam kolanya keluar cahaya. Kemudian beberapa adab yang Allah turunkan kepada Fir'aun, itu darah ke katak, ke belalang, ke kutu, ke macam-macam. Sehingga tak boleh nyaman tidurnya Fir'aun dan juga dia punya tentera-tenteranya dengan adab-adab yang Allah turunkan kepada mereka. Mereka pada akhirnya rujuk kepada Nabi Musa. Ya Musa, engkau mintalah kepada Tuhan kamu ini supaya ini kutu diangkat, darah diangkat, katak diangkat. Mereka bukan makanan ada katak, bukan makanan ada darah. Wah, macam mana nak makan? Kalau engkau angkat semua ini, kami akan beriman. Sekali doa Nabi Musa diangkat, tak mau beriman. Kali kedua minta, tak mau beriman. Tetap juga berdakwah. Faham dong? Wa fi Musa idza arsalnahu ila Fir'aun bi sultanin mubin fatawalla bi ruknihi. Fatawalla bi ruknihi, Fir'aun dia berpaling bi ruknihi, bi jama'atihi, bi jaishihi. Dia berpaling, sombong, arogan, takabur dengan tenteranya. Biruknihi dengan jamaahnya, dengan tenteranya. Waqal, dia berkata, sahirun aw majnun. La haula wala quwwata illa billah. Nabi Musa ini penyihir. Atau dia gila, dia tak tahu nak kata apa kepada Nabi Musa. Ya, tak penting bukan Rasul. Untuk memburuk, kalau disebutkan, Musa ini Rasul, semua orang beriman. Fir'aun menutup hakikat identiti Nabi Musa, memperbodoh kaumnya supaya tidak melihat kepada Nabi Musa sebagai seorang Rasul. Maka dikatakan sahir. Tidak akan dikatakan penyihir kecuali status penyihir adalah ditakuti ataupun ya bukan golongan orang yang disenangi oleh masyarakat. Kalau penyihir itu golongan orang disenangi, maka Fir'aun dengan demikian puji kepada Nabi Musa. Walaupun budaya waktu itu adalah budaya sihir, tapi sihir itu bukan menjadi kesukaan kepada orang ramai. Oleh sebab itu Fir'aun kata, ini Musa ini penyihir nih. Atau dia gila. Apa yang dilakukan oleh Nabi Musa sehingga dikatakan gila?
Sehingga definisi gila menurut Fir'aun adalah orang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, dikatakan gila. Yang bunuh orang tadi dikatakan gila macam dia. Yang bunuh anak-anak bukan gila. Yang memperhamba hak perempuan-perempuan untuk dinikmati bukan gila. Yang gila tu Nabi Musa. Pasal apa? Mengajak sembah Allah. Yang gila itu Musa. Sebab kan tak boleh sombong. Tengok al-miqyas, neraca bila dibalik. Dan itu kerja orang-orang tertentu untuk kepentingan kursinya ke, wa'ala jawatannya ke. Kena hancurkan dulu lawan. Diaibkan dulu lawan. Lawan kalau baik ke apa, cari. Coba cari kat YouTube, apa yang boleh kita jatuhkan dia. Coba dia buat sejarah dulu, dia mungkin dia ada bagaimana-mana ke, bagi tahu kepada aku. Bukankah zaman kita sekarang macam tu kan? Untuk sampai kepada satu tempat, cari aibnya lawan dulu. Kalau tidak, macam mana boleh sampai? Firaun untuk kekalkan dia punya kedudukan dan mendapat sokongan daripada masyarakat waktu itu, klaim kepada Nabi Musa hal-hal yang menjatuhkan marwah dan identiti Nabi Musa. Ini gila ke ini? Sama dengan orang-orang yang dulu. Kadzabat qablahum qaum Nuhin fakadzabu 'abdana wa qalu majnunun wasdujir. Kaum itu kalau sudah mendustakan kepada nabinya supaya tak diikuti oleh kaum yang lain, dikatakan penyair, dikatakan gila, dikatakan dia bomoh, dikatakan pendongeng, dikatakan macam-macam kata-kata yang merujuk kepada kepribadian supaya tanfir, supaya orang lari daripada dia. Sebagaimana saya katakan dalam waktu yang lalu, killing of character. Cari aibnya dulu. Wa hadza akhbath, perbuatan yang sangat keji pada seorang. Kita punya syariat mengajarkan kepada kita orang itu kalau ada salah aib, kita tak boleh untuk dedahkan. Itu kalau kita tahu. Kalau kita tak tahu, kita tidak boleh cari aib orang. Kalau aib orang yang kita tahu diperintahkan kita untuk menutup aibnya dan tidak mendedahkan, lebih-lebih lagi kalau kita mencari-cari aibnya orang. Kita punya zaman sekarang tanpa disedari. Hanya semata-mata untuk mendapatkan subscribers atau komen, dia ambil benda pelik. Ini sensasi ini. Mesti viral ini. Aku punya grup apa itu punya subscribers ini. Boleh naik rate aku ini. Pak Din ya, aku ente kalau punya rate sampai 7 miliar ini di atas muka bumi followers kepada anda. Pak Din, kalau 7 miliar ini ikut kepada anda, apa akan anda dapat? Ya Allah, kalau dibagi sikit-sikit apa itu token kah apakah itu? Pak Din apa? Anda Muslim, mukmin, umat Rasulullah, hambanya Allah. Anda letakkan di mana itu hukum hakamnya Allah Subhanahu wa taala pada tindakan Anda ketika memviralkan hal orang. Orang itu salah, memang. Adakah hak Anda bila melihat orang salah, diviralkan dia, diaibkan dia? Siapa bagi Anda otoriti berbuat begitu? Jibril turun kepada Anda bagi tahu viralkan? Mungkin saja orang yang diviralkan itu, walaupun dia mungkin berbuat salah, dosanya tidak lebih besar daripada Anda yang memviralkan. Karena Anda buka aib orang itu sehingga orang komen, bantai, panjang lebar. Anda sebabnya. Walihada dikatakan as-sukutu salamatun, diam itu selamat. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau keep silent. Faham tum? Fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun. Rasanya tak boleh habis ini dah. Fa akhadnahu wa junudahu fanabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Fa akhadnah, kami ambil ini. Siapa dia? Firaun dan tenteranya.
Firaun kata dah sampai kepada kemuncaknya punya kekejaman. Dikejar Nabi Musa sampai ke tepi lautan. Kata Bani Israel mengatakan, inna lamudrakun, kita dah terperangkap. Tak boleh nak lepas, depan lautan, belakang Firaun dengan tenteranya. Kata Nabi Musa mengatakan, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak, kita belum terperangkap lagi. Allah pasti bagi hidayah kepada saya. Katanya, pukullah lautan itu wahai Musa. Dipukul dengan tongkatnya, terbelah lautan. Dihantarkan angin untuk mengeringkan pasir laut, dasar laut itu, supaya mudah Nabi Musa berjalan tak becek. Dahsyatnya mukjizat itu. Berjalan di tengah-tengah lautan yang seakan-akan ada dinding yang menghalang lautan untuk menyatu satu dengan yang lain. Jadi mereka berjalan kanan kiri, ini air. Setinggi mana Allahu a'lam kedalaman lautan yang dilalui oleh Nabi Musa. Berjalan. Kata Firaun, "Hadza bi qudrati." Ini laut terbelah sebab aku punya kuasa. Tengok macam yang gila siapa sebetulnya? Kita kejar. Nabi Musa sudah sampai dah ke tepian situ. Ingin dipukul oleh Nabi Musa itu lautan. Macam mana tadi dia pukul lautan terbelah, Nabi Musa akan pukul balik supaya tercantum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fatrukil bahra rahwan innahum jundum mughraqun." Musa, biarkan dulu. Tadi engkau pukul laut dengan tongkat, aku yang suruh. Kali ini pun juga tunggu aku punya arahan. Sehingga bukan dengan kehendaknya, ikut apa yang Allah suruh. Fatrukil bahra rahwan, biarkan dulu. Innahum jundum mughraqun. Mereka semua akan ditenggelamkan. Kalau Nabi Musa pukul dulu, mungkin sebahagian akan tenggelam. Masuk semua sampai the last one daripada tentera. Baru perintahkan pukul, tenggelam semua. Baru saat itu Nabi Firaun, aku beriman kepada zat yang disembah oleh Bani Israel. Baru beriman setelah sudah nyawa sampai ke tenggorokan. Al-an, kata Allah, sekarang kau boleh beriman. Dah hantarkan Nabi Musa mukjizat demi mukjizat, tak mau beriman. Sekarang dah sampai kepada peringkat penghujung kehidupan dengan kedegilan kamu itu, baru nak beriman. Al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah. Sekarang aku selamatkan kau punya jasad, dijaga jasadnya. Pikir-pikirkan macam mana itu ditaskhir oleh Allah Subhanahu wa taala mulai zaman Nabi Musa sampai zaman sekarang ini. Dijaga tim-tim khusus untuk jaga Firaun. La haula wala. Berapa duit spend untuk jaga itu Firaun? Dari segi materialnya ya. Tapi itu bukan tujuan. Yang bagi duit kepada manusia untuk jaga jasadnya Firaun, yang berjanji untuk menjaga itu jasad. Kalaupun mereka tidak bergerak dengan usaha mereka sendiri, tetap yang berjanji untuk jaga, tetap dijaga. Dengan alat atau bukan dengan alat. Dengan bahan kimia atau tidak. Dengan museum atau tidak. Itu Firaun dijaga. Bukan karena adanya museum atau orang-orang tertentu. Yang menggerakkan orang untuk menjaga itu yang berjanji. Subhanahu wa ta'ala. Cuma untuk apa kelebihannya itu jasad mau dijaga sampai sekian ribu tahun sampai sekarang itu. Tujuan tuh yang Allah mahukan. Orang pergi tengok Firaun. Subhanallah, subhanallah. Pergi ke Mesir, pergi tengok jasadnya Firaun. La haula wala quwwata illa billah. Firaun ini setelah mati pun bikin duit juga. Masuk museum bayar. Masuk bahagian Firaun tu dululah Allah alam, masa kita belajar dulu. Masuk bahagian yang ada jasa bayar lain. Akhirnya yang mendapat faidah daripada apa yang berlaku kepada dia orang lain. Kam taraku min jannatin wa uyun. Berapa banyak kekayaan yang ditinggalkan oleh Firaun? Istananya, tanamannya, kebunnya, masih. Dia punya jasad macam tu je. Litakuna liman khalfaka ayah. Saya jaga itu bukan untuk kemuliaannya.
Kalau para syahid dijaga iya. Para anbiya dijaga iya. Ya kan? Subhanallah, itu kan siapa itu yang daripada manakah itu yang kaji apa namanya jasadnya Firaun. Ketika ditanya macam mana Firaun ini mati, katanya didapati katanya orang dalam kitabnya orang Islam, dia mati karena jumpa dasar apa namanya garam, katanya pada tubuh badannya. Garam itu ribuan tahun masih boleh kekal dalam kulitnya itu. Kira-kira kalau yang ada kepada Rasulullah boleh, ini ikut mungkin dan tidak mungkin ya. Kita bukan nak berbicara tentang sabit atau tidak sabit. Kalau hal yang berlaku kepada Firaun boleh kekal sampai hari ini dapat dikesan. Kira-kira kalau berlaku kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala boleh tidak? Ini dihina boleh kekal, yang dimuliakan tak boleh kekal. Mana boleh sama? Ini kekal untuk menjadi pengajaran kepada orang-orang yang perangainya macam Firaun. Yang ini dikekalkan supaya menjadi sebab kepada orang lain punya sifat seperti orang yang baik juga. Kan masing-masing ada hikmah yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tom? Fokus kepada apa yang Allah mahukan pada jasad Firaun itu dikekalkan, ya diselamatkan adalah litakuna liman khalfaka ayah, supaya jadi pengajaran. Siapa Firaun? Pembunuh. Hai pembunuh, tengok itu Firaun tuh. Akan tiba gilirannya macam mana berlaku kepadanya. Mungkin jasanya tidak dijaga seperti Firaun, karena Allah menjaga Firaun itu untuk menjadi pengajaran orang-orang seperti pembunuh-pembunuh seperti dia. Subhanallah, jasadnya di museum, azabnya pagi dan malam, everyday 24 jam tak terlepas di alam barzakh. Ini jasadnya di museum. Ini alam tak boleh disamakan dengan apa namanya, apa yang kita bayangkan. Sudah alam yang lain. Litakuna liman khalfaka ayah fa akhadnahu junudahu fa nabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Kami ambil dia dengan tenteranya, kami campakkan mereka ke dalam lautan wa huwa mulim, dalam keadaan dia tercelah. Karena orang meninggal dunia dalam lautan, ada yang syahid. Kalau meninggal tenggelam. Tapi Firaun tenggelam dalam keadaan hina. Walihada kata Allah, "Fama bakat 'alaihimus sama' wal ardh wa ma kanu mundharin." Langit tidak menangisi kematian Firaun, bumi pun tidak menangis. Justru langit dan bumi farhan, alhamdulillah ada sudah pergi. Ini orang yang mengotori bumi dengan perbuatan-perbuatan kejam. Ini orang juga mengotori langit dengan laluan amal kekejamannya yang naik terus laporan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga langit pun tak suka dengan perbuatan Firaun. Bumi pun juga demikian. Oleh hada kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau seorang beriman itu meninggal dunia, ada dua tempat yang menangis. Satu tempat di bumi, tempat sujud. Satu tempat di langit, tempat laluan amalnya. Masya Allah. Kita ayat-ayat yang setelahnya ini simpanan. Kita simpan ayat ini kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikasih panjang umur. Tahun depan kita diberi sampai Ramadan sekali lagi insyaallah. Bukan sekali lagi, banyak kali insyaallah. Supaya kita dapat habiskan ini Quran dalam tafsir insyaallah. Ya Rabb, kami tinggalkan beberapa ayat ini dengan harapan Kau berikan kepada kami sehat walafiat, panjang umur untuk sampai kepada Ramadan yang akan datang, dan dapat kami sempurnakan ayat-ayat yang Engkau firmankan untuk kami ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita di bulan Ramadan dan diberikan oleh Allah keberkatan malam Lailatul Qadar, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita untuk sentiasa bersama dengan Al-Qur'anul Karim, dibimbing oleh Al-Qur'an, bersahabat dengan Al-Qur'an, mengambil ilmu daripada Al-Qur'an. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang dibebaskan oleh Allah daripada api neraka. Amin amin amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril